Thanks Bangladesh government, Bangladesh government Rohingya ókkol humanitarian help gorí Allah. Añára ki gazi Arakan Times Rohingya, the news Bangladesh newly arrived Rohingya refugee camp Cox's Bazar district. Ze Cox's Bazar district ottu ze news Rohingya koum ókkol zará 25 August 2017 or ze Burmese government o genocide sóijje zará Bangladecot aigiyé goi, héilla gudam farar uggwá bura ma, kissú gudam farar ma boin ókkole kissú duniyar muntu insaf dibolla sar, ín beggín gudam farattú aigiyé goi de faran basabolla buli re Cox's Bazar district or modde aijja Bangladesh newly arrived Rohingya refugee camp ot ze gudam farattú faran basabolla buli re Bangladecot aigiyé goi, héilla Rohingya koumor ma ókkolottú tará din har guzaris kiyólla gorer ar ki insaf dibolla sar de, héilla tará nizor mukóttu tará loi sai. Ji, walaikum salam, onor nam ki nam? Fatema Atuzza. Onor kam fara? Gudam fara. Onor boyos hodún? 35 bosór. Onor decót Bangladecot hottú aiccó? Añára Kurbanor sal aiccé. Kiyólla aigiyé goi? Añára beci zai zulum gorer, marer, dórer, haçer, guli marer, lonca mari gori fura de. Tóile gudam fara ma 600 gór accíl de, ere maze mani 400 manúic mari félaiye, ar 180 gór añára faran basai aiccé. 400 zon manúicore mari félaiye? Mari félaiye. Hone mari félaiye? Military mari félaiye. Military mari félaiye. Military mari félaiye. Accha, toi har 400 gór accíl? Há. Ehón to hon gór basi asé? Ehón to hon gór 180 gór basi asé, ar ín keli tará mari félaiye, ar siri félaiye. Toi baade añára diya aiccé de. Accha, toi baade onora diya aiccó de. Há. Accha, oke, cúkuriya. Toi onar family tóile honikka mari félai de asé né? Mari félai de, añár bonai uggwá maincé ze añára tor aiya to basi asé, ze añár bonai uggwá mari félaiye. Toi añára baade aiya to basi asé, toi añára mane ebar somot military ókkol lottai. Añára hoiccé, añára beci zulum goijjé, lorai guli mari hoiye de. Añára hor zode hoiye, añára cúkuriya gorí félai, añára sufsar gorí, fani añsuri, kouta añsuri, en gorí bera montor añáttu. Allah añára aiya to basi asé, añára hoiccé. Accha, oke. Toi onora ere Bangladec aibar somot onora military aile bai zai zulum ókkol goijjé. Zai zulum ókkol goijjé, fottóm aibar somot. Accha, onor ziba, onor boinor zamai ziba mari félaiye, íbar nam ki nam? Íbar nam Muhammad Harun. Íbar boyos hodún? 58 bosór. Íbare hondilla gorí maijjé? Íbare lora lora, ete lamba dole félaiye, ere mani zogora diye. Lamba dole félaiye, zogora diye de. Zogora diye. Accha, onora gudam farat. Há. Toi onora ekku dine hodún manúic baire aigiyé de? 180 gór. 180 gór aigiyé goi. Há. Accha, onora to Bangladec aite hodún laiggé? 3 din laiggé. 3 din laiggé. Há. Toi accha, onora Bangladec, 7 din Bangladec aite foóñsó. Há. Toi onora to ehón zete decót zagói foribo, onora aiccó ere Bangladec hókumotor cúkuriya adai goró né? Cúkuriya adai goró. Thanks Bangladesh government. So, onora decót onora zaiba goi né? Añárar hók añára, añára ze Ruáingga hoi, nam uçá añára Ruáingga hoi, añárar hók añára dile añára zaiyum. Onora decót hók zan accíl, yián dile yián dile zaiyum de, añára no zaiyum. Accha, ar hodún decór bútore Ruáingga ókkol asé de, héilla hodún hotá fúinni, inor babote ki hoitó só? Decór bútore Ruáingga asé, ítara mari félaibo de, mari félaibo, mari félaibo, tai, tai de. Ítara añárar fáida óiye no asé, ítara to. Añárar decór maze zedún Ruáingga asé, ítara zodi Ruáingga hoi, ítara habas mani nalai de dahá. Toi añára yián biccác gorí mani loiyum, toi añára zaiyum de. Toi baade onora zaiba de. Há. Accha, ar hodún asé, ore mari félaibo, héilla onora to dhor lage. Há, dhor lage. Accha, oke, cúkuriya. Toi onora eke eke hobar boinno refugee? Añára tinbar boinno, onora zindigi bór tinbar boinno refugee. Óiye. Accha, oke, cúkuriya. Ze Rohingya koumor mukóttu ze ki loi añára beggín fúinní, ze Rohingya koumor mukóttu ze ma ókkolottu loi de inor babote ze duniyat kissú báfa zorurot. Héilla ar kissú Rohingya ekzon ekzon mattú hotá hoiccé. Hala, onor nam ki nam? One hon farar? One gudam farar. Toi onora decóttu kiyólla aigiyé goi? Yían onora aigiyé goi de. Toi nani, one kiyólla aigiyé goi? Añára Ruáingga musolman hísabe dinor maze añára ruza dóri no fari, nomaz fori no fari, mosjidor maze azan di nomaz fori no fari, tala maijja. Tóile aijja ekkán gór, ekkán gór asé, festival gór táki no fari. Military aiyér, ratta tela kuri dórer, jiyol marer, tara bacca dóijja gorer, en goitte goitte dec ma lare uri. Lare uri goi, ekta je jate lonco bar sab kida gori diba. Accha, ki onora lare goitte, onora Rohingyare maijje de naki Rohingya tarare maijje de? Rohingyare maijje de. Rohingyare maijje de, onora tarare maijjo? Na, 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 ki asé re? Há? Dor done gore. Onora ke mas kuri háibolla ekkán dor done. Dor done. Tóile mas kuri háibolla ekkán dor done, héilla koum onora jinis ar ki dui bar gori di diri. Accha, oke, cúkuriya. Ze Rohingya koume ki ói, beggín ze Rohingya koumor mukóttu ze interview loi, interview loar fore buzá za Burmese government ziba goijjé systematic loi jinis goijjé. Yíanolla Burmese government ore zoldi zoldi ICC, International Criminal Court ot tuli ore action lon gán beci zorurot buli ore Rohingya koume Cox's Bazar district ot arz gorer. Zettur foijjonto Rohingya ókkol asé Bormar bútore, decót mari, ettur foijjonto tara decót tara zaibolla no sar, tara eke eke fañs bar boni giyé refugee, abbar bonto no sar refugee. Ebar modde sói tarika loi, sói insaf loi tara decót tara zaibolla sar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.